Bonjour à tous. Aujourd'hui, nous allons voir encore une fois une astuce destinée aux débutants. Comment changer l'instrument en conservant la musique déjà écrite. Avant d'entrer dans le vif du sujet, je vous rappelle que je suis maintenant formateur d'Orico chez Apax Designs. La formation s'appelle Créer des partitions professionnelles avec Dorico et elle dure 35 heures, réparties sur 5 jours. Si vous êtes intéressé, je vous laisse consulter les détails, le calendrier et les possibilités de financement sur leur site. Lien dans la description. Ici, je vous ai concocté un petit exemple musical de deux mesures pour clarinette basse. Mais finalement, je me ravise et je souhaiterais plutôt que cette partie soit jouée au basson. Je n'ai pas besoin de créer un nouvel instrumentiste et de recopier ou de faire copier-coller avec la musique déjà saisie. Il me suffit en mode configuration de me rendre dans le panneau des instrumentistes, de développer, comme je l'ai fait, la clarinette basse, et en regard de l'instrument clarinette basse, ici sur les trois petits points, de sélectionner Changer l'instrument. Je n'ai plus qu'à choisir Basson, et me voici avec une partie de Basson, avec exactement la musique que j'avais saisie à l'origine. Pensez à vous abonner dès maintenant à ma chaîne YouTube, à mettre un pouce en l'air si vous avez aimé cette vidéo, et n'oubliez pas que vous pouvez vous inscrire à la lettre d'information sur mon site www.alexisavelief.com pour être averti des nouvelles vidéos. A bientôt